Nasiam naduang Henry Otliang Saragi Pakon Siboro Erne Olray Boru Purba Tanghiyam nasiam hatani batang pasal nama hajabuan Bani Halak Kristen Aini nido Seng dear jolmain kunjung Ubahin mah bani sada pangurupi gabe paramungguan Ananyai tadi kononi dalagi do bapani pakon kinangni laho makasomani parinahonni gabe sada daging masidia sonondo iharusukon na ibata hubani dalahi ihaholongi paramangon ma parinahonni songon Kristus na magpaholongi kurya ini ningon maruhur maniyang magpaholongisi tunggung ma bahenon ni parinangon ni halani biu do iya panean bani si bere-bere haguluhan nahum bani na ibata ase idalan kon paramangon ma hawajipan ni ubani parinangon ni dopai sonondo iya rusukon na ibata ubani na boru ihagolongi parinangon ma paramangon ni songon pakkoholongi ni Kristus bani kurya ini ningon tunggung ma bahenon ni paramahon ni halani dihut do iya panean bani si bere-bere haguluhan pakon marsunan yuhur ma parlahon ni parinangon ay humbani Jehovah do parinangon na maruhur ase idalan kon parinangon mahumaha wajipan ni ubani paramahon ni ay mana harga ilo bini bata pakon ilo bini jorma Ananyai dalam kondasiam mahata ni bata maridop niuhur marhasabaron martoro niuhur marhabasaron pakon marsian juan haganut ringis niuhur panrisau marah panorgangon pakon mapasiu daud mai kembali nasiam tapi di atas ni haganupan ay marsi haholongan manasiam ay indo rahut-rahut si bagdalan nagokan niya do ay dami ninay batama manrajay na siyang ibagas hata apa pambayanan jadi doman tangar na siyang hata pakon narosu ninay batama si dalan konon ni nama hajabuan usuk pun maham Henry Otniel Saragi Raduham mangakuhon ilobe ni nebata na mamboto haganut pakon ilobe ni hasoman na matupu ijon na pangondo ipangindo uhurmu si boru erne olray boru purbaon gabe parinangonmu Raduham makaholongisi kumbani haganut gogohmu jana memperlahohon parlahon napasingrat pakonsi jana nasobuli paulakonmu barang sirang kononmu iya paima hamatian manirang nasiam anggosonaido bulat ni uhurmu mangakuhon haganupan ay hatahon hamma balosmu iya sonaido bulat uhuru anjarado au pakolong isi jangan sing anjay tadi kononku atap sirang kononku iya anggola singirami amatea. Terima kasih bani pengakuan ni hamai. Sonari usuk pun maham si boru erne olray boru purba. Radoham mengakuan ilo bini nebatra nama boto haganut. Pakon ilo bini hasoma nama tuku ijon. Na pengondo ipangindo uhurmu si Henry Otniel Saragihon gabe paramangonmu. Radoham makaholongisi kumbani gogni uhurmu pakon makurjam sagala nama dia kumbani haganut gogohmu anjar na sogoi tadi kononmu barang sirang kononmu iya paima hamatian manirang nasiam anggosonaido bulan ni uhurmu mangakuhon haganupan ay hatawan hamma balosmu
makasih kamu dari pengakuan Yesus. Songon tintinon nalang dong bonani anjalang dong ujung ni onma bahin nasyam gagetan dani holong ni nasyam nalang mar narota. Berikan cincin ini sebagai manis kita untuk aku dan kamu. Salam. Juang-juang nilai bata doa pada kesempatan bukan Islam. Pada orang nilai bata Bapa, apa Tuhan Yesus Kristus, apa Tuhan dilapas. Nah, pinadong nilai bata, lama lo silakan itu. Amin. Pasu-pasu anjal parong pandai bata maka patungan jagoan na siamon. Kasumani dan parbukoy ba na siya makagulut pon patungan jagoan na siamon. Mulai sa darion das kubani ujung. Amen. Ham Tuhan na ibaca Bapa namin oleh Yesus Kristus Tuhan namin. Rumah hijau hasoman namin pasu-pasu na mundo. Parbubuhi jana ramot iham na siya. Makagulut pun ay bani patungan jaguan na siya. Ham Tuhan. Hidup Tuhan namin maramalas ni. Kalau pasu-pasu na bideremu bani pamasu-pasu ni siya. Na mangilit mga namin mo. Asi-usion ham mapasu-pasumo kubed namin hagalut. Baru si amat menggunakan alam hidup pakon holong niatnya. Amin.
ayat tolu jana irik patupahita ma